February kha kal nihna ciang hong tonpih to leuleu i biak Topa tawh lungdam ka om masa penpen hang. Khat veivei tak ciang cidamna pen ei a kisa kha zel in ah, ci khawng a nat tak ciang pen ei mihingte lam pana bangmah hih thei lo, i cidamna leng ei khut sung om lo cih pen i cinat ciang kiphawk mahmah hi. Mane kha khat sung hong kem, cidam taka hong kem Topa tungah lungdam ka om pahpah ing. Tukal i lesson i pai ma in ah music mixing engineering khat in ah music theory theih kul hiam, theih kul lo hiam cih pen gen nuam masa vat ing. Bang hiam cih leh kei muhna lian ah music mixing engineering khat in ah pen music theory pen a tawm a tam theih ding kisamsa ing. Bang hang hiam cih leh gentehna orchestration bang, scoring bang hong kimix sak ding hi leh kei bang a hih thei lo ding hi pah ing. Bang hang cih leh ken scoring sim siam nai lo ka hih manin ah hih thei lo ding. Tua ahih ciang a ngimna sangpi i neih leh music theory pen mixing engineering khat i hi hang a hih thei za sin kul hi. Tuni a gentehna khat in hiang lak leng, hih pen Felix Mendelssohn i Eliza tangthu orchestration a bawlna hi. Full score hi in ah, hih miatna khat, miatna khat tak ciang pen lai khat, lai nih, tegel pen lai nih bek hi a taktakin. Note pen a tawm a tam i et theih kei leh gentehna bangin ah dynamic khawng ahi zongin ah tua teng ah tua ngaih, string pen tua teng ah ngaih zaw deuh ding, tua hi tak ciang oboe khawng, trumpet khawng tua teng ah ngaih zaw deuh ding cih pen i mix tak ciang scoring i et theih leh scoring mixing, mixer ding khawng a hong kicial thei zaw deuh ding hi. I theih kei leh hong kicial ngei lo ding hi pah hi. Mixing lam khawng a zong scoring mixer cihte pawl, yohsin khawng i et tak ciang en leng pen popular sound mixer te tawh kibang het lo hi. Scoring semte pen orchestration thei ngiat, orchestra i paizia a theite bek mah, movie score arte khawng ahi zong composition a semten kawm se hi. Nambat nihna, tua hi leh contemporary mixing engineering ten music theory theih kul lo hiam cih leh, nidang in ah MMC Sia Luan Mung in hong gen pen mangngilh thei lo ing, 2005, 2006 kim in ah gentehna counterpoint bang, counterpoint pen harmony category sungah hi in ah, a nih a hi ci en leng harmony hi, a nih a ngaikhawm leng harmony. Ahi hang counterpoint i a thupitna khat kia ngai leng amah kia zong melody hi. Hi khat kia pen zong ngai leng melody tuak mai hi. A nih a sakhawm leng zong kihual, khat kia sakhawm lecin zong amah kia la a suak, a nihna pen kia sa lecin zong la a suak. I tel mahmah ding, Canon in D cihte pawl four part counterpoint hi. A masa khat hong pai, tua ciang a nihna in hong zui, tua ciang a nihna le thumna hong kibehlap to, a lina khat khat ta i tum tak ciang zong meaningful mahmah, nih a tum leng hoih zaw lai, thum hoih tektek, li hi in ah, a hiang khat khat ta tua ding individual a ngai leng zong khiatna nei mahmah, bucing mahmah pen counterpoint i lamdangna hi. Hih ka cih tak ciang tun la khat ah music theory thei lo khat in ah harmony a ngaih tak ciang pen counterpoint le counterpoint lo khen thei lo ding ahih ciang a, a thupitna pen counterpoint a vek a thupi ahih manin ah counterpoint thei lo ten tua a harmony pen, oh, hih harmony ahi ve ci in ah a volume pen a paisuak sang khiam suk ziau ding. In ah a hiang a taktak a counterpoint a pen a nih a a kikim ahih manin ah a ngaih zaw sang ding zong om tuan lo, a kikhiap zaw sang ding zong om lo. Tua ahih manin ah contemporary music a pen a tawm a tam harmony sunga a huam counterpoint cihte pawl thei leng i nasepna zong tangzai zaw deuh ding ci-in kei bangin mu ing. Khat khawng i khiap suh zai tak ciang tua a la phuak ahih keh composition a sem pan pen hih ka hih pen counterpoint hi ci a man tel mahmah ahih manin ah nang na khiapsak ziau tak ciang a pen ama ding auh mahmah hi. Hih pan ka music counterpoint a thupi mahmah tua dan pen aman hong tua cihsak ziau cih dan na hih zongin ah om thei gige hi. Tua ahih ciangin ah a tawm a tamin ah music theory khawng mixing engineering khat in kisam veve hi. Ngimna sangpi i neih leh music theory pen a play ahi zong, mixing ahi zong, production ahi zong i theih loh a phamawh hi ci-in ah thu masa penpen in gen masa nuam ing. In tukal i zop toh ding thu ahih leh dynamic ah a cian lai hi. Gaining le de-essing hi. Gating le compressor pen bang kikhai hiam cih leh, compressor in ah threshold a khak tak ciangin ah a level khiam hi, a kia lam hi. Gating leuleu in ciang a threshold a khak tak ciangin a aw ging pan hi. Khat pen a khak tak ciang khiasuk. Gating pen in ah a khak tak ciang a gate kihong pan in ah a aw ging pan hi. Threshold i set up nana a tung bek ah a aw ging hi gating pen. Gating pen bangci kizat penpen hiam cih leh, drum bang, mic giat bang pha in ah a kick i sik laitaka zong tua a mic khempeuh ah a tawm a tam ah a kick zong lut hi. Snare i sat laitakin zong tom mic ah zong lut a, overhead mic ah zong lut, hi-hat mic ah zong a tawm a tam ah lut hi. Hih a leaking ci ding hiam, a leakage pen gating tawh a kiphiat hi. A ban nihna ah piahzat a pen mic tampi tak a 10, 40, 50 bang kizang ahih manin ah mixing engineering pan a kizat loh sim a pai den a mute button pen vai ci mek le pen la track 80 i cih mixer pen na gol lua i ciang a, a tua dan lem lo ahih manin ah threshold level khat set up in ah, a pau dingte bangin ah tua threshold level sang a ngaih zaw a, amau pau in ah, amau a man khit tak ciang a, a threshold nuai a kiasuk ahih ciang a, automatic a gate in na na khak ahih manin ah noise ahi zongin ah automatic a mute sa suak hi. Expand mode i cih ciangin ah threshold a nuai a kiat tak ciang thakhat thu a kikhak pah lo in ah tawmcik smooth taka level kikhiam suk in ah a khawl pen expand mode kici hi. Ahih kei leh expander zong kici. Tua threshold nuai pan a smooth a bangci dan a kisak suk ding, hih dan a taksa kisak ngaih ding maw, ahih kei leh koi ci dan a smooth a kisak ding cih pen expand mode in na sep hi. De-esser leuleu tak ciangin ah i pau tak ciang, ahih kei leh la i sak tak ciang, sibilance kici in ah S, S, ahih kei leh S cih dan ahi salsalte pawl a kikhak nading a, automatic a a kikhak nading a design a kibawl van nam khat hi. In de-esser in ah frequency ki set up in ah i sibilance pen koi teng ei a koi mun a om hiam ci in ah kizong in ah, tua khit tak ciang range cih khat om in, tua range tawh tua sibilance a kigin sim in ah dB bangzah automatic a na kikhiam suk ding cih pen range tawh kihi hi. High kia bek i khatsak nop le zong kingah in ah, overall ah a vek a khiam ding i cih le zong kingah hi. Ahi hang de-essing i a design pen i zatna a man taktak ding pen high automatic a sibilance te ahi salsalte automatic a a na khat ding a a design ahi zawk manin ah overall sangin ah high khat in kizang zaw hi. Masa penpen in ah gating en masa ni. Hih a wire hong khempeuh pen ka drum track hi in ah, hiah snare, kick, kick a pua a mic, snare, snare a nuai a, hi-hat, tom 1, tom 2, floor tom, overhead, left, right. Hi in ah, hih pen ka drum track khempeuh hi. In ah tun snare, snare ngai leng. Hi-hat pen a tawm lut hi. Hih ciang pen bel a taktakin bel a poimawh lua bel hi ken, ahi hang i exercise a ding hih zang mai ni. In ah hih pen gate hi. Gate pen ama i threshold level a tung tak ciang pen kiging hi. Bang hileh threshold khauh lua ahih manin ah. Hih in pen a ratio hi. In ah thu khat a pen gate i zat tak ciangin a kidop huai mahmah, drum bang hileh, snare drum bang hileh, flaming khawng ahih kei leh, tua dante pawl, dragging khawng a bawlnate ah hih gate i zat le pen tuate kiza nawn lo ding ahih manin ah gate i zat dan pen tua teng a kidop huai. Tua khit takteh, a natural lo khak ding zong lauhuai. Expand i cih tak ciangin ah hiah a threshold, hih a threshold i a nuai ah hih a ratio pen tawmkhat hih expand ci ding hiam, hih danin, ya, i muh danin ah threshold nuai-ah a kiat tak ciang tawmkhat smooth taka a fade ding ci ding hiam. Hih pen expand mode kici. A ratio zong ki set up hih danin ah bangtan ratio bangzah hih ding, koi dana smoothness hih ding cih pen ratio le range pen i kimawl kul hi. Tun hiah range i on tak ciang bangci hiam cih ngai pak ni. Tun tua hi-hat pen bangzah ciang khak ding cih pen hih ka range tawh kisai leuleu hi. A sat khit tak ciang a kiat suk pen bangzah taka a leakage pen bangzah khak ding cih pen ka range le ka ratio i nasep mahmah hi leuleu hi. Tun a vekin ngai sin ni. Natural hiam, natural lo hiam. Gate ka lak khiat tak ciang pen tawmkhat hi-hat a bleeding hong pah kahtawi ahih manin ah tawmkhat bel hi-hat hong ngaih zaw pah hi. In hih dan mah in zong, toms te ahi zongin, kick te ahi zongin, kigate thei zelzel hi. Ina tun de-essing tawmkhat en pak ni. And kissed, loved, squeezed, teased, but never like this before. A kitel hiam bel thei keng ina, a sibilant, teeth, teeth cihte pawl kinak zak mahmah hi. Ina tua pen automatic a khiam ding ina en tun hi a frequency pen bang hiam cia en i zon kul ding hi. I've been kissed, loved, squeezed, teased, but never like this before. You got me tracking behind you, running on my knees, pleading and begging for more. I say I heard a lot of sweet talk in my time, but your pretty words just mess up my mind. It's like I never. Hih range in pen bangzah ciang volume automatic a na khiam ni cih pen range and control hi. Bangteng sem ka hiam cih leh, ya, listen mek leng kithei hi. High pass filter only i hih loh tak ciang aman overall in khat hi. I've been kissed, loved, squeezed, teased. De-esser i zat ciang i kidop leuleu ding khat ah, a sibilance pen tam, khat lo leuleu leng a lai i presence ci ding hiam, ahi selselna bei thei ahih manin ah a kisamsa sangin ah i kat khak loh ding pen kidop mahmah huai hi. Tuni i lesson tua teng hi in cin, vekpi tua lungdam, mai kal ah mixing bawl ciang interest, topic gukna hi, interest, tua thu kikum ding hi hang. Vekpi tan kim ciangin Topa'n thupha pia hen.